بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. Yiántun moloi zibá niki Abu Ismail hoór. Toi moloi Abu Ismail hoódde ibáre to no sinir, awwalan Diyobandi muzafor uggwá moloi. Ibáye sura Fatiha forar sombonde. Toi añár nam dóriyoré kessú attack gorí aiccé. Baki hotá óilde, ibáye imamor fisone sura Fatiha fora foribó, híyanor hoeggwá dolil diyé. Toi hé dolillúnor añí abar wazahat gorír. Híbaye video clip banai diye, ar ammá insaf accíl de ki íbar añár clip fán aniyóre join gorí don. Take same ókkole honnán hók, honnán nahók buzí fare fán. Tobe yían no goré, te íbaye juab di giyé. Te hétarat sairgwá fañsswá dolil ainné. Uggwá dolil óilde, من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. Ibá. Te awwalan hotá óilde hádis ibá muttafaq alai zoif hádis. Zoif hádis loi masala sabit no. Ibá añcthuwá foijjonto turuk loi aiccé. Héçe kessú turukor mazé Jabirul Kufi asé, zibáre Abu Hanifa sáb nize kazzab dhaikké. E dóronor ar unor mazé zoif rawi asé, ar hodún mursal, e bafe. Hone ki attú zoice yián saito mone hoó? Hé, kitab Nailul Awtar lil Imam Shawkani rahimahullah. Imam Shawkani sábor Nailul Awtar sai fariba. Hé, erfor ar honikkattú mone hoile At-Talkhisul Hubair lil Imam Ibnu Hajar Asqalani rahimahullah, ibáyo sai fariba. Hádis ibá ekebare sóiyi no. Te hádis ibá sóiyi no dóile ibálla hókum sabit óibo né? No óibo. Héen tóile imame foille muttadilla óibo. Héen hoódde óile hotá yián sóiyi no. Hotá no buzó? Qiraatul imame, qiraatul ma'mum ziyán buzáito sar, من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة, yián sabit nái Allar Rosúlottún. Hotá yián sóiyi no. Te imame foille muttadittú fora ói zargói, dóile imame de attó héiye fore. Te héntóile imam muttadittú fora no foribó. Imame subhana rabbiyal ala yóte fore, héntóile muttadittú fora no foribó. Keraat to fora no foribó en hoór. Te etebar kessú fora no foribó hotá mozin. Ibá hí mudda keraat, hí mudda samogri no te keraat hoó za. Telawate Kuran zen keraat hoó za, oinno ekkán jinis foille qara yaqra'u hoó za. Lugotan híinore camil gore. Hétolla e rewayot ibár maano no sóiyi no, rewayot o sóiyi no. Hétolla ibá loi honikka zodi estedlal gore dóile, hoó zaibo de híyan jahalotor uore mobni. Goille goró goi, maincóre gumra goille goró goi tuáñra. Dui nombor. Dui nombor mazé zaiyóre, ítara areggwá dolil de. Dolil híba óiye de ki, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Imame keraat foille tuáñra fúni táko. Tuáñra han lagai fúno nizam mari. Héntóile han lagai nizam mari fúno en hoddóile hor hátore camil gore de, sóra hátore. Aró 11 hátore camil no gore, hé 11 hátor mazé foro héntóile. Hé 11 rakátor mazé Imam Muhammod zibá asé, Hanifi muzhabor rahimahullah, íbaye foitto. Mustahab buli hoito, foro. Noka foror. Giyói. Baki hotá óiye de, e ze dunói dolil hoilam. Uggwá hádis hoiyí, uggwá Kuran ayat hoiyí. Dunú am. Hádise yó ki buzáiye, "من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة." Imam tákile ze honó kerat, sura Fatiha ók, oinno sura ók, mut Kuranor bútottu ze honó kerat gorá foredde óile, héttor mazé manúic íbattú muttodittú nogoillé faribó, yían buzá giyé. Íba óilde am. Kaida óilde usúlor, usúle fekar. Yían Hanofir nozdikó, Malikir nozdikó, Hambolir nozdikó, Cafir nozdikó, aimmatul hádisor nozdikó, mufassire Kuranor nozdikó, beggúnor nozdikó. Kaida yían óilde ki, العام يخصه الخاص. Héndilla hádis íbare, zoif hádis íbare, hé duró rakíle yó íba am. Te Buhárir zibá hádis asé íba hás. "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب", íba óilde dolile hás. الخاص يخصه العام. Háse amoré ki goré? Toksis goré. Te hásor afarad zibá asé íbare dolile amottún ki gorí féle? Ekhraj gorí féle. Héntolla hádis zibáye niki imame foillé muttodittú óibo hoiyé, zoif hádis, mursal hádis. Híbattún Buhárir hádis íbaye, híbar afarad zibá asé, yáni sura Fatiha Kuranor, híbare nelai felibo, nelaiyóre ki hoibo? Íba foro. Héntolla íba fora wajib. Cúde aññí hoóidde no, Cék Nure hoódde no cúde. Imam Cáfi sábe hoiyé hotá yían, Maliki sábe hoiyé, Hamboli sábe hoiyé, وأتباعهم. Hotá híyan asé dé, Cék Bin Baz sábe hoiyé, Cék Usaimin sábe hoiyé, aimmatul hádis zedún asé, Imam Buhári sáb, Muslim sáb, Tirmizi sáb, biyáke hotá yían hoiyé. Beggúnor rai. Beggúnor rai yían. Sura Fatiha fora foribó de yían. E Diyobondi muzáfor inor baade. Notun Diyobondi muzá zibá boinné Briticor zomana óite loi íba baade ar beggúnottú fora fore. Tók erfor aiyí. Kuran ayat zibá asé, Kuran ayat, híba yó am. "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Íba ek nombor hotá óilde kessú aimma ókkole hoódde íba nomásor sombonde no. Ar kessúye hoódde ói. Óile bái juafe toslimi, ói manilam. To manile yó ayat íbaye cámil gore de hoddúr. Sorahatore. Ar únore cámil no gore. Zattú 100 dhak elóm asé, íte buzí faribó de, ar únore cámil no gore de yían. Zattú nái jahel, íte buzí no faribó de. Hér for aiyí, ziyán cámil goijjé, héntolla imame foillé tuáñra fúni táko, en hoódde eçé yó. Buhárir hádis zibá asé híba hás. "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب" hoódde íba hás. Dolile háse amoré toksis goré, fítin ayat íbaré toksis goríbo. Te toksis goijjé dóile sura Fatihar afarad zibá asé, íbaré nelai no felibo. Héntolla sura Fatiha fora foribó Kuranor bútottún, híyar foror gún fúnibo, zaida gún. Bas eddúr. In kaida. Abu Ismail hoódde tui kaida no buzíle, in buzí buzí rakís. Ar tar noóile usulor kitab forgói, fonná forgói. Honó modorasat góli cúndor gorí fonná fori aibi. Erfore zai, ar uggwá zibá hádis diyé, híba óilde, hoóde, Erwaul Golilor mazé Cék Albani sábe hoóde Abu Dawudor hádis ibáre sóiyi hoiyé, honnúa, "من أدرك الركوع فقد أدرك الركعة." Te aññí hoilam sóiyi, ibá añár imam, aimmatul muslimin, hádis ibá sóiyi. Te keénde sóiyi óile? Hoóde imamore zodi se rukú lot faile, toi hoóde rakat ibá lot faiyé hoó zar. Toi rukú lot faile de sura Fatiha no fore. Téntile buzá giyé de sura Fatiha muttodiye no foilleyó nuwas ói zagói. Téntile muttodittú fora no fore. Taiyib. Híyanor juwab. Híyanor juwab muttodittú fora no fore de no bekuf. Muttodittú saket óiye de. Sukutul wujub. Hoóde éilla uggwá asé néki? Honó ekkán arkan, honó ekkán rukun. Héilla saket óde asé néki? Juwab óilde asé. Buhárir mazé aiccé Emran ibne Husainor rewayot. Íbattu bawasir accíl, ocúk accíl. Íba Nobi sallallahu alaihi wasallamore fusár gorédde, "Ya Rosulullah, añáttu endilla ekkán góthona, ocúk asé, keén goijjum?" Toi íbaye juab didde Nobi sallallahu alaihi wasallame, "Salli qaiman." Tíaiyóre nomás foris, yían foroz. Kiyá, "Wa qumu lillahi qanitin." Tíaiyóre ebadot gorá foroz. Tarfore ki hoó, Nobi sallallahu alaihi wasallame tíai no faille, taazzur óile tottú tíya, mutaazzir óile, "Fa in lam tastati fa qaidan." Tui tíai fori no faille boi foris. Toi yían mazé tíyate foroz, tíya sáket óiye né? Náki manúic íbar nomás no óiye hobi? Náki foroz yían sáket óiye hobi? Hér fore aró hoór, "Fa in lam tastati fa ala jamb." Boi fori no faille toré boaiyó sáket gorí dilam, córan. Neçi foribi. "Fa in lam tastati fa yumi iman." Toóu no faille icára gorí foribi. Ói jahel. Rukun sáket óiye né? Tui hoiyódde rukun sáket no, rukun yaka sáket gorí diye Allar nobiye. Manúic íbare boçéyo sáket gorí diye, tíaiyó sáket gorí diye. Neçi fora uddá sáket gorí diye, icárat loi, loi aiccí. Te buzá giyé de namasor moidde ók, oinno zagat ók, rukun manúic íballa gorá taazzur óile, mutaazzir óile sáket ó. "Ma jaala alaikum fid dini min haraj." Dinor mazé Allah haraj no raké. "Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra." Toi hé etobare zaiyóre hoó zaibo de, taazzur óile rukun sáket ó. Rukun yían gorá no fore de no, gorá fore. Gorí no faredde cómoi aiccé de óile, taazzur óile, mutaazzir óile, jinis yían sáket ó de. Zeén niki Emran ibne Husainore hoiyé, tuáñttu taazzur óile no goríyo, sáket gorí di. Toi yá aiyó manúic uggúa, sura Fatiha fora rukun foroz. Toi manúic íbattún zettót mazé muttodi, imam rukút giyói, te manúic íba aiccé. Te ailé manúic íbaye rukút mazé lot faiyé goi imamore. Te ehón íbattú sura Fatiha fora taazzur óiye. Kiyá? Sura Fatiha foribólla, sura Fatiha fori fare de hétun tíai táka foroz. Hé, tokbire taharimar fore. Hétolla Nobi sallallahu alaihi wasallame tokbire taharimar fore fús gorí sura Fatiha no fori, keraat no fori, rukút no zaito goi. Híyot tíai táki, tíaiyóre sura Fatiha foitto, hér fore ki goitto? Hér fore oinno sura foitto. Te ite arekkán ki hoiyé, jahel fua íbaye hoóde, sai sura Fatiha foribólla ekkán zaga dahái do, sai hoóde dolil. E zaga deháilo, zaga tui tuailo. Fanna to no foros tura. Buhárir hádisor mazé, hádisul musi lis sola ziba aiccé, ziba namasor mazé gondogol goijjé manúic íbar sombonde ki hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame? Íba zettót mazé en hoiyé tinbar fori baade yó nor, ya Rosulullah, "Walladhi ba'asaka bil haqq, ma uhsinu ghaira hadha, fa'allimni." Hé zettót hoiyé Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, faqala, "Idha qumta ila salah fakabbir, thumma iqra ma tayassara ma'aka minal Qur'an." Tokbire taharimar fore tui Kuran foris, za tor hañsé asé, sura Fatiha só, oinno keraat só, hín goribi, e mani. Íba am, am híba yá yashmulul kull. Sura Fatihare yó camil gore, oinno surare yó camil gore. Héndilla tokbire taharimar fore Kuranor bútottu óile óiye, sura Fatiha ók, oinno sura ók fora asé. Beggúnore camil goijjé. Ammotto bastobe zaiyóre Nobi sallallahu alaihi wasallame amalan sura Fatiha foijjé, hér fore oinno sura foijjé. Ibá óilde amoli dolil, amoli tofsir, tochrih. Te héndilla sura Fatihar zaga tokbire taharimar fore mubasharatan, duaye istiftar fore. Héndilla duaye istifta fore sura Fatiha fori fare de hé duún zettót zaga lot no fa. Ammotto híbare ontu hádis ar uggúa order der. "Idha kabbara al-imam fakabbiru", Muslim Shorif hádis. "Wa idha raka'a farka'u." Farka'u siga amor. Foroz híyan adai goitto zaga forer. Imamor mutaba foroz. Toi imamor mutaba goitto zettót mazé zaga forer, imam rukút giyói. Toi ibáye sura Fatiha foribólla ze ekkán zaga accíl, híyan mazé ar tíai táina farer foribólla. Taazzur ói giyói. Kiyá? Order gorédde Allar nobi uikká zagói en hoi. Toi taazzur zettót óiye, inda taazzur saqata fardan. Diyan foroz sakit óiye íbattún. Ekkán óilde sura Fatiha fora, ar ekkán óilde sura Fatiha fori fare de hétun foijjonto tiya. Diyan jinis taazzuror harone sakit óiye. Toi héilla sakit one? Ó, yar age tuáñra dahái. Toi sakit óiye de yián ar uggwá dolil. إذا أدرك الإمام في الركوع أدرك الركعة. Imamore rukut lot óile rakat lot óiye mani ki? Dóijje kiyá Nobi sallallahu alaihi wasallam yián gura rakat faiyé kiyá hoór sura Fatiha no foilleyó, taazzuror zoriya sakit óiye hoiyé de. Fora no fore hoiyé de no. Héen tóile sura Fatiha fori fare de hétun tiyaiye de óile, hétattu foraiyó foribo foroz. Cómoi yián no fa de óile, taazzur óiye de óile, cómoi yián no faiyére, fora taazzur óiye de óile, héttor mazé uçé ki horza foredde. Sakit ódde. Héen tóile ze surotor mazé imamore rukur mazé lot fa, hé surotor mazé taazzuror harone diyan jinis sakit ó. Ekkán óilde kiyam, ze kiyamor mazé sura Fatiha dóilla kerat fori fare. Ar ekkán óilde ki? Ar ekkán óilde sura Fatiha fora. Te kiyam hoódde yián mohol, sura Fatiha fora hoódde yián mohol, ما يحل في المحل. Te إذا سقط المحل سقط ما يحل في المحل. Héen tóile mohol zeto sakit óiye, moholor mazé ziyán gora óiye yiáno sakit óiye. Haron ki? Taazzuror, taazzuror mazé héndilla ó. Ó de yiánor mesal Buhárir hádis ar uggwá tuáñrare dilam. Fora no fore de no, taazzuror mazé maf gorí de de. Uggwá óilde maf gorí diya, uggwá fora. Héen tóile ze fori fare cómoi yián faiyé, hétattu hámeke fora foribo. Ze taazzurot foijjé, hétalla maf de. Zeén niki ekzone tiyai nomaz fori no faille, boiçá fora, boiçá boi foitto hoiyé, maf gorí diye tiya. Boi fori no fare, tare neçi foitto hoiyé, boiçá uddá maf gorí diye, héndilla maf gorí diye de. Hé mani. Híyanor mani héen no de ki fora no fore héen no. Erfore zaiyóre, zibá hádis Abi Bakarar rewayat pec goijjé, híbar mazé kiyán aiccé, أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع فركع قبل أن يصل إلى الصف فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: زادك الله حرصا ولا تعد. To hádis ibá Sóhih Buhári. Iyór mazé ki aiccé de? Abi Bakare Nobi sallallahu alaihi wasallamore ruku mazé lot faiyé, duna sof asé de ruku gorí félli. Herfore añçiyóre sofot goillé. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam mana goijjé héndilla sofor baire ar niyot no baindó. To en no hoó de ki rakat tuwa abar fori diyo, en no hoó. Ke sura Fatiha no foro de. Kiyólla? Taazzuror zoriya sakit óiye de. سقط الوجوب بسبب التعذر. Hé? Masalan, añí tuáñrare aróggua nozori mesal dim, nozori mesal, nozori. Uggúa manúic honó harone accident óiye, honó harone át hári giyói, kinkini dara. Toi hén tóile manúic íbattú ozu bana forer. Toi ozu banar forer de surotor mazé ozu banaiye kintu át dui no fare. Kiyá mohól nai de át duibar. Toi honikka ítare en hoibo né? Óra tor nuwas no óibo, kiyá ozu no óiyo de, tor ozu no óiyo, ozu no óile nuwas no óibo, tui zagói górot zagói, en hoibo niki? Naki nuwas foitto hoibo? Naki hétattu sáket óiyo hoibo hoó? Hétattu át duwar foroz ziyán asé yían sákat. Kiyólla? إذا سقط المحل سقط ما يحل في المحل. Hétar át yían nái de, hítattu át yían duwaiyó sáket óigiyoi. Yáiyo sura Fatiha foribálla mohól ziyán accíl yían no fa de, sura Fatiha foraiyó sáket óigiyoi. Yían dolile nazari. Te kúlasa hotá óilde, ze duwa hádis loi aiyóre, íte bori sori abar imamor fisóne sura Fatiha fora foribo, óto Nobi sallallahu alaihi wasallame manúic ínor nuwas goinné en hoiyé, íte zahiri gán loi hoiyé de, hákikot no buzé. Te hákikot óilde, fora no fori no fore de no. Taazzuror harone no fore de, أيها الجهلاء. بسبب التعذر. Hétolla aimmatul hádis ókkol zedún asé, Imam Buhári sáb óite loi, Tirmizi sáb óite loi, Abu Dawud sáb óite loi, Nasai óite loi, zedún asé, Ibn Hajar Askalani sáb óite loi, zedún aimma asé. Shafi sáb óite loi, Maliki sáb óite loi, Hambali, beggúnor mot óilde fora foribo. Tuáñra Hanifi mozhab hoódde fora no foribo. Te no forgói. Kiyamotor maçot zai dóra háile to, tui buzibi. Hé? Hér fore zai Imam Auzai sábor mesal de. Hoó de ítara hoó de sair fañs zon, Abu Hanifar eçe hoó de kiyólla aiccé? Munazara goitté aiccé. Munazara goitté aiccé de eçe hoó de, hoó de hone goríba? To hoó de Imam Auzai hoó de aññí goijjum. Héen to tuñí hoçile kiyá? Hoó de aññí hoçile ítara hoittá. To tuñí zitile kiyá ítara zittá? Hoó de yá yó, hoó de imam hoçile tuáñra hoittá. To imam to fara hoile, imam hoile tuáñra tar fara no foribo ki, ibá ziti ki, ibá ziti tuáñra zita. Ayyuhal juhala. Awwalan kissá yián sóiyi no, golot. Dui nomborot, ebadot hoó de yián tauqifi. Yián kissá kahini no. Al aslu fil ibada at tauqif wal mana wal hazar. Yián muttafaq alai kaida. Ó jahel. Yián muttafaq alai kaida, yián monot rakibi. Ar ekkán hotá fún, tui zibá añáre sinnós buli hoós, síba aññí no. Hotá buijjós né? Añára farar mazé añár name aró 500 foijjonto manúic asé, moloi, íin óibo de. Aññí decóttu neeliyóre bair decót aiccí de aijja aññí hom mazé 23 bosór, 24 bosór ór. Tui añáre hottú sinós de? Jahel ól hottú kazzab ól. Te kúlasa hotá óilde, kúlasa hotá óilde, imamor fisóne sura Fatiha fora foribó, muktadittúno, imamottúno, beggúnottúno. Yián óilde raje koul, yián zedún muhákkek ulama asé, muhaddisin hoó, jarh tadilor imam hoó, fukaha hoó, illa Diyobandi muzafirin baade. Ar beggúnor dik fora foribó. Acá gorí, biddolil hoiyí de, aññí biddolil. Kawayed loi, zawabet loi, dolil loi. Ze tarare Allah elóm diyé, akol diyé, tara buzí faribó. Amma ze tara sufaha, akol nai, hé tara buzí no faribó. Allah hé tarare toufik douk buzíbolla. Amin. Acá gorí sual, hotá inor juab óiye buli. Wallahu taala a'lam. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.